Mae Gwasanaeth Gwaed Cymru yn chwarae rhan hanfodol mewn rhoi llinell achub i filoedd o bobl ar draws Cymru a'r Deyrnas Unedig pan mae nhw ei angen fwyaf. Yn ogystal ag unig wasanaeth casglu gwaed Cymru, rydym hefyd yn rheoli Chofrestr Rhoddwyr Me'r Esgyrn Cymru, sy'n gweithredu cofrestr fel Bôn Gelloedd Genedlaethol Cymru a'r cyntaf i ennill achrediad WMDA. I lawer o gleifion canser y gwaed, trawsblaniad Bôn Gelloedd yw ei unig siawns o oroesi. Mae ceisio dod o hyd i rywun ar frys sydd yn cydweddu â chlaf yn gallu bod yn dasg anodd. Mae gwybodaeth sydd wedi dyddio yn gallu arwain at oedi o ran cyswllt cyntaf, profi a chasglu, a gwthio'r dyddiad trawsblaniad achub bywyd holl bwysig hwnnw yn ôl. Gallwch ddibynnu arnom ni gan bod ein rhoddwyr yn ddilys, yn ddibynadwy ac yn barod i gysylltu â nhw. Gyda llawer o'n gwirfoddolwyr Bôn Gelloedd yn rhoi gwaed gyda ni hefyd. Mae hyn yn golygu y gallwn gadw gwybodaeth rhoddwyr yn gyfredol ac estyn allan yn gyflym i bobl sydd o bosib yn cydweddu â chlaf. Mae Gwasanaeth Gwaed Cymru yn arwain ar arferion arloesi ac ar ymgysylltu â rhoddwyr ac eiriolwyr. Fe wnaethom hefyd arloesi ym maes profi marcwyr genetig HLAC a HLADP. Mae ein hymagwedd sy'n arwain y byd yn parhau, gyda'n proses holi rhoddwyr yn hyrwyddo cydraddoldeb a chynwysoldeb, cynyddu addasrwydd ein cronfa o roddwyr a gwella cyfleoedd i gydweddu. Yna, gyda'n seilwaith unigryw, rydym yn casglu ein roddion ein hunan yn gyflym yn ein cyfleuster casglu blaenllaw ac yn sicrhau nad oes unrhyw oedi wrth gyrraedd y dyddiad trawsblannu dewis cyntaf. Dosbarthu casgliadau eich hun effeithlon a helpu i achub cannoedd o fywydau'r flwyddyn. Dyna pam mae roddwr Gwasanaeth Gwaed Cymru yn un y gallwch chi ddibynnu arno.